Bueno, aquí estamos con el mayor récord que le hemos hecho yo y mi amigo Ronaldo a este compañero que se llama Christopher de comer Que le vamos el a dar chile su- serrano y su premio será un plátano y aquí está su agua y la sal. Continuemos, amigos, pongan un like. No se grabó la agua y la sal, se grabó el frutero. Seguimos. 1, 2 y 3. ¡No mames, mi cosa! El chile más picoso. Te regalo su banana. Bueno, aquí está lo que hizo por no enchilarse. Bueno, se enchiló, pero aquí tiene por animarse. Banana. Mi banana split, carnal. Bueno, eso es todo, pongan un like y gracias por ver el video. Muy pronto vamos a ser ricos.